Suasana penuh kehusukan menyelimuti pengajian rutin Majelis Taklim Raudatul Muhibin nang berlangsung di kediaman Haji Junaidi di Komplek Persada Raya 2, Jalan Martapura Lama, Kelurahan Sungai Lulut, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, malam Jumat 9 Juli 2026. Ratusan jamaah mengikuti rangkaian pengajian yang menghadirkan Ustadz Muhammad Rijal Fatoni, S.Pd.I., nang dalam tausiahnya mengangkat tema tentang bahaya lisan menurut syariat Islam. Menurut Ustadz Muhammad Rijal Fatoni, lisan merupakan nikmat Allah nang harus dijaga lantaran ucapan nang salah dapat menjadi sumber berbagai dosa besar, nang kaya fitnah, kebohongan, gibah atau menggunjing, adu domba hingga perkataan nang menyakiti hati urang lain. Ustadz Muhammad Rijal Fatoni mengingatkan, dosa nang berasal matan lisan kada boleh dianggap remeh, lantaran selain merusak hubungan antar sesama, jua dapat mengurangi pahala wan menghapus amal kebaikan apabila kada disertai taubat. Selain membahas bahasa lisan, pengajian jua mengingatkan jamaah supaya menjauhi perbuatan nang kaya mengatasnamakan Allah wan Rasulullah dengan kebohongan, bersumpah palsu, menuduh seseorang tanpa bukti, hingga menyebarkan habar nang balum jelas kebenarannya. Laki-laki atau perempuan yang bujur beriman kepada Allah, yang bujur beriman pada hari kiamat, hendaklah ia berkata-kata nang baik, au liyasmut, atau inya berdiam beranai. Nah, ini kada suara inya haja cet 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 di kampung. Lah, inya haja. Suara inya haja. Urang bujur sampurna baiman kepada Allah, amun bujur sampurna beriman akan datangnya hari kiamat, musti amun handak bapandir tu kaluarakan pandiran nang baik-baik. Mun handak bapandir, kaluarkan ucapan-ucapan nang menyejukkan. Mun handak bapandir, keluarkan kalimat-kalimat nang mendamaikan. Jangan dikeluarkan dari mulut kita ini kalimat-kalimat nang menyinggung perasaan urang, nang menyakiti hati urang. Kadangkala kita ini bapandir iya banar nang kaya melempar batu ka tangah lautan. Kita kada bagaduh berapa dalam batu itu tanggelam. Sudah maucapakan tu kada bagaduh lagi, kaya apa kah urang, tasinggung kah, kada kah. Iya banar kaya manawak batu ka laut kada bagaduh. Batu nintu berapa dalam inya tinggalam ka dalam lautan. Usai menyampaikan tausiah, kegiatan dilanjutkan dengan doa bersama nang dipimpin Habib Husein bin Ali Assegaf. Pembina Dewan Pimpinan Pusat Forum Kerukunan wan Pemerhati Warga Kalimantan Haji Junaidi selaku tuan rumah wayah ditakuni madahakan, pengajian rutin bulanan ini selain menjadi sarana memperdalam ilmu agama, jua menjadi wadah mempererat ukhuwah Islamiyah serta memperkokoh keimanan wan akhlak di tengah kehidupan bermasyarakat. Ini sudah jadi kebiasaan. Terus juga memang niat kita satu sisi untuk dakwah, satu sisi menjalin silaturahmi. Nah, saya kepingin di momen ini keluarga bisa kumpul. Nah, itu yang momen yang apa yang kita selalu harapkan, karena sesuai perintah agama, silaturahmi harus dijaga. Salah seorang anggota keluarga, Nor Laila, menyatakan sangat bersyukur lantaran kegiatan pengajian rutin ini menjadi ajang mempertemukan keluarga besar nang badiam di berbagai daerah sehingga tali silaturahmi tetap terjaga. Alhamdulillah, berkat rutin ini jadi terkumpul semua keluarga, masyarakat, serta teman-teman sekalian semuanya. Ibu keluarga besar pian di mana nih? Ini. Di daerah mana? Jauh-jauh, ada Mantuil, ada Patujuh, keliling aja. Jadi ini menjadi momen untuk bersilaturahmi lah. Iya, sebulan sekali. Alhamdulillah, rutin alhamdulillah. Pesan gasan menjaga lisan menjadi pengingat bila setiap ucapan memiliki konsekuensi, baik di hadapan sesama manusia maupun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.